Amreng constituency arnam tiplong hawaralong kidamtang alang kithe kewangpen hem lang kanglum pen kisung ke pho arat atumalong youth empowerment foundation atumpen sanghan pen kedanglok pregjam ahormu keronda Amreng constituency arnam tiplong hawaralong lang kanglum pen kisung ke pho thektik arat atumaphan youth empowerment foundation along klembang phu kangthir ingti pen jalin ponsi lang kanglum pen kisung ke pho arat atumaphan sanghan pen kedanglok pregjam ki cho hormu hai hui rondamlo labang so lang kanglum pen kisung ke phora ratum along an pale damji aphan tower sitame inghan player box side puoi fit sitame rada kisung aputhak youth empowerment foundation asong atum pen kerap pidamlo labang so lang kanglum pen kisung ke phora ratum pen kedo ketha kisung kachethan nang kachethan dun alam the arjupon sine pene gi ason edondona hande jon thom jon pli lason kan hok dolo chainong kangbu lason dolo sok komane hemke mon thongke mon plikep lason asok angkru ban masing dum chok dolo lasi kichu thai ga besi thutang asok tustame arnga chutisi kachutoksi sayog ye chunang kok ning tumanga kisung bang ke thidung da kanam te plong ahawar long kaduk ke don kan bag do jilang kanglum pen kisung ke phora da to dagil to marnam de plong hawar long kaduk ke pen lang kisung pen lang kanglum men kisung ke phuarat an bang ke don pharu pira don trike thom bang ke ni to kisung bang Halapu Youth Empowerment Foundation klembang phu kangthir ingti lapen arisang hotuk pherangke thengno ke than pon ke non si bangso sai ke deng pon ke cheng silang lapen arni siang bong doning koira pho phansi nilatum pen rapon po lapen ladak chot lapu lang kanglum pen kisung ke pho ahawara long anke kerap pidamji pusi pherangke thengno ningje pon sinal dum pini kopi asong mas la ke bang eglo Pininitum lage isi Youth Empowerment Foundation to isi NGO lage mainly from Delhi hai mainly te putak se pinal dum ke bang eglo pinila mainly ke nitum la flood relief campaign phansi ke bang mainly ke ama sinal dum pini don kan hem to no to masi ke rap budget kan long pininitum don in kora pho pipi hormus ne dum pipi budget kan nitum mainly la basic necessities like rice lo dal cooking oil la pen candle mixo oil etc mane nitum kenang sot da bostuan mang nitum pini la ratum hanmang nilitum pajir pon lo match do thetan la son la anpar inke nilitum mang tahala pu report chipi la hai la son nilitum head tum handa report ti pen la son ke the do lang ke the ke effect do lo la sia sabso kerap pinang la son request pilo aman si otonte pinang pojal hai asi inke la so NGO bang ke la dakar bianglong dagali assam ben dagali through delhi pen la si amain ke gotei ke pachitang pet ke unedalo non amat ke thala dak pen nang ke thana teng 25 house ar ni cc pen pachitang non la sonya si ki claim lo la si mane nil tu mawang process ke ding o ta hai ako mane ki pachitang thegi phan pachitang ni thegi phan ke bor ipo dongka mukam pen wikibe karbiak long life